Horasma dihita saluhutna di Bornginon hari Selasa 26 Oktober 2021 di Patupahuria Tado Partangyangan Wirk secara online via YouTube HKBP Bandung Timur sialani tapa ihud-ihud ma Partangyangan tawon di bagasan uduk dohot serep niroha adorang sota pamulai partangyangan adorang sota mulai martangyang nahoho mahita satokin martangyang mahita amin ta mulai ma partangyang kentawon marhite buku ende nomor 565 ayat sada tambah 2 marinde mahita. Rohaku lama memuji debata perholongi songon bunga namang erbang dina besar ari arsak dosa apor suhon magodi Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia natuma palangit dohot tanoon amin parangehon hamuma natama dituhani marguru tu sadok lomoni rohana mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulau nadenggan uloi hamuma Jahoba marhite-hite lasni roha robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop haleluya martangyang mahita ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala para siroha hupaserep hami rohanami di jolom jala hupangido hami tuho sailehon asini roham manggohi rohanami jala sondangi rohanami marhite-hite todimi asalam hu tinggal ho kami nasa dosa nami jala hutangi ho kami hatam dina badiai saipaian mahatam di bagasan rohanami asa marparbue nadiga kami pangido kami salhut nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Turpuk dihita partangnyata ditikion imana tersurat di Rum sada saplonom prodi ayat 10 pito hujahonma tu tongat-tongata aidang na huhailahon baritana ulii ai hagogoni debata dui paluahon nasana porsea halak Jahudi jumolo dungi
dohot do hala junani. Ai dipapatar do disi hati gorani di bata. Nasian haporseon tu haporseon. Obar tu natar surat hian. Nama nguludu partigori inorhon ni haporseonna. Ima sahatna martuama akan ubege hatani di bata jalan na peosa. Ido sahatna martua do akan tumangin hatani di bata jalan na peopsa. Amin. Marende hita sian buku ende onom 170 ayat 1 tambah 2. Asini roha madi hamu doho dame sia debata amai dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohotot di porbadia. Amin. Hamu akamang do taminang rudi sudi hita na hinoko mitu hatta tajalo mahatani debata di partang yang ngata bornginon sian 2 Raja-Raja 10 ayat sada saharudi ayat 2 sonoma didok disih patulu taot ton dunggabe raja sian Israel si Hosea anak ni si Ela baki raja sia Judama si Hizkia anak ni si Ahas marumur 25 tahun ibana dina bangkit raja jala 20 sia tahun lelengna ibana marajai di Jerusalem ia guarni inana ima si Abia boru ni si Sakaria jala diulahon ibana dolomo ni rohani Jahuba sadok songon nabi nani si Daud opunai dilohai ibana Uhud aka tabak jala dibolai aka gana-ganaan jala dipasikon aka sobbaon Asera jala dirosahi uluk tembaga nabi nain si Musa airasi rasa tiki ujui sai manutungi daupa halak Israel tusi jala digoar doi nehustan marhapo satu Jahuba di batani Israel do ibana jala sian nasaraja di Juda akan nau puri sian ibana dangadok tu doson ibana marroha nak sian akar raja na jumulus sian ibana sai marsilo do rohana tu Jehoba dang dipasurut rohana sian ibana jala diraduti tonana akan natinonahon ni Jehoba tu si Musa di baheni saya didongani Jehoba do ibana mana tu dia ibana mangalakka sai nama jadi doi laos mamuli ibana husia raja di Asur danggabe manguduk tusi di patupa ibana Uhud halak Palestim sahat rodi gaja dohot partapahan nasida olah nitukup parhalan sahat rodi huta nagoting
Ido anggo sahatna hamu akan hina holonga di bagasan goari Tuhatta Yesus Kristus adong manang napiga nama cayarga di pasahat trupuho tuhita di partikia sinaingon na parjolo bohadu hita makka porsiai debata gudang do naman naik ngulu ni hajal maun unang porsea tu debata gudang do naman pengaruhi ngulu ni hajal maun asa unang mangihuton lomo ni rohani debata boido dipengaruhi akka peluang dohot akka namasa di portibion gabi adong ngulu ni jolmai namar debatahon artana adong namar debataho guguna adong namar debataho pikiranna jala balik satahe di parsuada do paddonganion ni debata di parsuada do hagugun ni debata natuk manarihon nguluna ganut tiki tuwuma pangalaho hasi pelebeguon jalaboido masai sahat tutiki sinoingon gabi taida ma ha persiaon na mangulu di bagasak kasi pelebeguon na modern sai hira nabui diatur portibion sai hira nabui dikendalihon dirina alai dipaingok do marhite trupuhon naing manat kita berpikir manat kita merenungkan pola debatado natuk mengendalikan mulutnya adong do nama kilala gudak pe dihanguluho di portibion saya dietong do alani gugunai gudang pe dipakilalaho di portibion tipak artana tipak saluhu na di bana saya dietong do alani kesuksesan nai saya dietong do alani kemampuan nai songonima namasa na pinay hutihu ni Raja Hizkia tubu dua kapangalaho namaralo tulomo ni rohani debata jala mulu saya dipahuti-huti banak kanama sai daktar jalo rohana maralo do tu hadirionna maralo do tu rohana daktar pa bereng-berengna kiadani ujungna gabi tubu masikap lau merubah pauliho kiadani marhite napai baruhon asamulak tunasasitongna alanido penna digoari kiadani nguluna manang partikiani hati hai tarjo ibana patupahon reformasi tarjo ibana patupahon pembaharuan di kiadan naung sange hati hai masa sinkritisme roha namadau siat Tuhani daktak kasbe panadaon na nasi tok tu Tuhani daktak kasbe parsobon na tu debata ima debata ni si Abraham debata ni si Ishak do debata ni si Jakob namar lapatan debata natuk mangula natuk manugu-nugu natuk patureh ngul ni hajar maun mulai sian najulu nang di papatar debata tu si Abraham tu si Ishak dohot tu si Jakob marumur 25 tahun Raja Hizkia dinabaki Raja Ibana boido honon posodo pe Ibana di pardagingon otik do pe dohono pengalaman na mangihutton umurra alai taidama songon raja na pinili ni debata songon raja na pinatujono ni tuhattai raja na pinerlengkapan itu hatta dia punya visi jauh ke depan dia punya visi yang membawa na hinakungan na tuhai baruon tok tong
marsihohot tu debata. Raja Hizkia bergerak untuk melakukan pembaharuan tarlumobi di ngolu parukamaon. Pahoto pangatusion nasi tong taringot tuha perseaon. Paulako persebaon natakas tu debata unang gabe lalap manoba aka debata na adong di Portibion. Dan ragu ibana postorohana na sotu papailaw ni debata ibana patupahon akan narengga di tonga-tonga di Portibion. Barani do Raja Hizkia menerobos penyimpangan marhite nama bayar reformasi manang hai baroni. Postorohana na perguguan ni debatado ngoluna hobbartu guarnai jahubado hagugoku. Allah itu adalah kekuatanku. Hamu akadongan saha porsiaon di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Boido gak bisa ada perenungan nama sai tu partikia sinuengon. Bohado hita patuduh ngulu namar posniroha. Namar gugu marhite Tuhani. Dasipata do mabir halak mangalak kahol lakana. Sai jolo marnida di nahumaliang. Jalaboy do honon. Marguru tudongan. Alai halak nama kapursiai de bata. Margugu doi mangalak kahol lakana. Tanpa kiragu-raguan. Songon panidangion ni si Hizkia. Songon lapatani warai. Jahubado hagugoku. Alani posni rohana mangalak kahol lakana tabba guguna tabba semangatna dinunuti ngulunai mangasahu guguna siat tuhatai. Adok posni roha di bana pabua dangadong natu mangaliu gugu di nguluku soholan Tuhan para sirohai. Jahubado hagugutta jahubado parsihohotota ido nanaing dohonon natu hita makamang do taminang rudi sudihi tatahe. Dangadok sumber hagugun nasing dia soholan sia debata. Nunga malue hita sia ragami parmaraan. Nunga dipaluas debata hita tolhas tu masa-masa pemulihan nuaing dukot catabulu sore mago kopit 10 sia naborati. Mampukah kita bersaksi sebagai orang yang beriman bahwa hanya Tuhanlah kekuatan kita sehingga kita mampu melewati berbagai tantangan, berbagai mara bahaya di tengah-tengah kehidupan di dunia ini. Posmaro hatta mangalakah holak kata tujulu anung ngadebata dongatta jala porsiatu Tuhani mahita apa yang telah difirmankan Tuhan telah dibuktikan hari ini juga. Alani molope saya tapangasaho pikiratta, saya tapangasaho rohatta, saya tapatujolo rohatta, labot do suarani Tuhatta, merhite pertanyaan on, holat tu Tuhani do hita marha porsiaon, dangadong nasi, holat jahuba do harorwani gugu di hita. Dangadong nasi alani porsea mahita tu Tuhani pos marohatta majalu ngulu nasihat Tuhan napaduahon amu akan hinaholongan unang mabiar alai taulaho matoktong hati gorani dang marna siduk para luat tasiat tanong dang marna sidung aka sipikirata siat tanon dang marna sidung aka pergumulan di Portibion alai taingok ma taddani halak na mangulu dui taddani halak na marhapur siaw dui taddani halak na mangulu di bagasa kategoran ni debata dui tukso heado mago jolma mono toktong marsihot di bagasat Tuhani unang mabiar alai ulahom matoktong hati gorani
Dang magu ngulu ni halak na setok tong mangulah kategoran ni debata. Atik pe saya godang ngakate kanan. Ai budi si pata di tonga-tonga ni portibio saya sisurang go halak mulu di ulah naringkan. Saya siso go halak mulu di ulah hati korani. Alai unak sumurut gogom. Unak sumurut ringas ni roham. Unak sumurut pos ni roham. Lakukan yang baik. Kapanpun, dimanapun Tuhan hadir membela hidupmu. Hasit tongan do paluaho kita seragami ihot-ihot ni portibion. Ngulu na manok tong di bagasa portibion ima ngulu na totong maniup hasit tongani. Saya gudang na mempengaruhi ngulut ta asa lipi hita. Asa manipil hita. Asa tatudal Tuhan i. Alai naing mulak kita tudalan nasa sitong nai unang mabiar lakahol lakam nunuti ngolum merhite pos niroha nasihat Tuhan hurian itu hatta adong hatani itu hatta nama cetawu dia pitui didongani jauh bado hita manak tu dia hita mangalak kemanapun kita melangkah. Itu yang dialami oleh bangsa Israel ketika mereka melewati perjalanan selama masa-masa ujian menuju tanah perjanjian. 40 tahun lamanya mengembara, tapi kita melihat begitu nyata campur tangan Tuhan dalam hidup mereka. Ketika waktu malam Tuhan memberikan tiang api yang menjadi suluh, memberikan petunjuk kemana arah mereka berjalan. Dan bukan hanya itu, Tuhan memberikan kehangatan melalui tiang api itu. Dan pada waktu siang Tuhan memberikan tiang awan yang memberikan kesejukan, sehingga mereka tidak ditekan oleh teriknya matahari. Namar lapatan sudah akka situasi namasa di portibion dimampukan Tuhan tado hita menghadapi. Sudah kesulitan narung di portibion dimampukan Tuhan tado hita mengalewati. Asa monak kita, unak talu hita, unang galeh hita, alani pos rohan di debata. Ido pos ni rohatta, jala dan ganggu hita. Disudia kana masa ipabua. Dang di paso butuhani hita disudai sidalanat taim disudai akalakat taim panidangion ni debata marhiti hatana naso paso buon na hita saya nadong anakku dohamu ganu pari rasi rasaro ajali hasiang anon. Tuhan menyertai kita dalam setiap kondisi apapun. Jalapat donganyo ni debata dari dadoi marhiti semangat marhite gugutta dohot pos nirohatta pos nirohai tari dadui sian penyerahan diri secara total tu Tuhan songo dana doi na nyaman tenang damai dia puan ni natorasna dia bingan ni amunga dia bingan ni inong naik songo ni ngulunya kana persea namar pos niroha tu Tuhani sonang rohana damai nguluna dia puan itu hatai unak sumurut rohatta tetap semangat mari melangkah ke depan menuju kehidupan yang lebih baik molo di suaraho ngulutta nuaing marhite berita nulion bagaimana kita hidup di dalam pembaharuan itu. Deido namasa hamu akamang do tamu inang na hinubasa ni Martin Luther berjuang untuk melakukan pembaharuan 1520 lalu marukil libana bergumul libana ala di ida godang aka penyimpangan di portibion alaidak sonang rohana mangida ka penyimpangan ni nang ditogi ho marhite tangyang marhite gugu na marhite semangat na dia mampu menerobos
penyelewengan ini di suara tu debata unak talu songo buku de nomor 110 pitui jahuba debata tado pertano batu atai musut tai kot talu do dibayan pangudingat yang gu musui imasi bolisi jorbuk do tahini mangago jolma dan dapat na mangago ima panidangyon ni Martin Luther uju menyuarakan kebenaran yang sesungguhnya lau paulakon hati gorani neksongoni ngulutta toktong mangulu di bagasak kasitongan mangulu di bagasan hati goran danggabe tari huti-huti ta tuaka na kurang dengga di portibio di pargugu itu hatta mahita amin martanya mahita debata manami marhiti Yesus Kristus mauliate marohanami tuho di pargugui ho hami marhiti hatam pos marohanami Tuhan toto mangulunai marhai baruon tungolu nahot di haporsiaw na sasitong na unak talo hami unang gale hami hatam na sulumu bayi ima toktong hutiop pami pasu-pasu mahami salu naruas ni uriam Dodi sudia kena porsia di sadok portibion margugu mahami Tuhan ainu ngahodongan nami amin. Marete hita Ringus au pabuon marita nauli marita haholongon ni Jesus Tuhaki ringus au pabuon aina sitong doi membuat nasa sawada tudosi ringgas apa bohon dari tanah amale barita aholongon ni Jesus Tuhaki ringgas apa bohon barita nauli ai tong sotar patudos dona di tanoi ringgas apa bohon tusude dongaki ai tong marhite ido manuaton diki ringgas apa bohon barita na amale barita aholongon ni Jesus Tuhaki tapasada marohatta martangiang mahita debata Jehovah amanami nahusombahami marhite Yesus Kristus mauliate mardongan puji-pujian Tuhan hosombaon hami tuho di bagasan bornginon siala boido petu tuhami mandohoti partanyangan wik di tonga-tongani huriam jalanunga hutanyon hami hatam nabadiai Tuhan alani pergugui mahami asaboy tutu hatami huulaun hami di bagasan parnguluan nami
Mau lihat Tuhan nang dibagasan bornginon pe, siala di joho dohami Tuhan, marsaur dohot hatam nabadiyai. Pasu-pasu ma Tuhan saluhut aka pamujion nami, aka edde nami, dohot saluhut aka pilihan nami, gabi tau sangap di guarmu nabadiyai. Tuhan, nang dibagasan bornginon pe Tuhan, di pertanyaan namion hutanyakon hami do saluhut, ruas ni huriami. Natongon diinganan na maragam na madohoti pertanyaan, doho na suboy madohoti pertanyaan on Tuhan. Mulai sian akan amet-met sahat rodi na matua. Hubungan hami dia palatikion Tuhan, tunghoma na mamaso-maso. Na mangalihon hayipason dohot haguguon, dohot na mangalihon akalas ni roha, disaluhut ruas ni huriami. Mulo adong na dibagasan pergumulan, na mangadupi akasitaonon alani parsahiton Tuhan, pamalum lehon hahipason, pasu-pasu masaluhut akasipanganon, dohot akaobat, asa gawe makorhon hamamalum itu bagasan pamatangna. Molo alani akasitaonon na adong di portibion Tuhan, asimarham Tuhan urupi manasida, jala lehon pangrupion, lehon pakirimon tunasida ale Tuhan. Songoni ale Tuhan disaluhut yanakon ni huriami, na dibagasan parsikolaan terlungubi, parbisuki, lehon hapistaran Tuhan, nang pe madohoti parsikolaan na sida, sian bagas na sida. Napos dorohan nami Tuhan dang makurangi di semangat na sida, sa totong tutung marsitutu saluhut yanakon ni huriam, majalo akka parsiajaran, na pinasahat ni akka guruna. Pasu-pasu mali Tuhan na mga luluy akka dalan ni parkarejuan, patuduhon Tuhan dalan parkarejuan na hubbar tu akka kemampuan, tu akka bakat doho talentana. Pasu-pasu matutuali Tuhan na magkirim di sirokap nito diali Tuhan, tangihon ma pangiduan na, tunghoma na patuduhon rokap na burju, terlungobi Tuhan nagabi rokap sa haporsyaon dohot na sida. Asimarham Tuhan hutangnya kon hami donang keadaan ni portibion, siroham Tuhan dang apala pulih dope, asiroham homa na mangalihon hamamalum na palauhon parsahiton terlungobi sahit COVID-19 siang tonga-tonga ni portibion. Asa tungboy tutu saluhut hami akan natinopam mardami sonang manguduti akka ulon nami tujulan narion. Jalo ma Tuhan tangiang namion. Walang nibagasan anakmu Yesus Kristus, upasat hami matangiang ilik-ilik namion. Amin. Marende hita sian buku endi 466 ayat 1 tambah ayat 2. Ku
Allah Bapa kami yang di sorga, kami mengaku bahwa Tuhan adalah sumber dari segala karunia yang melimpah dalam kehidupan kami masing-masing. Sebagian daripada karunia itu kami serahkan kembali sebagai persembahan kepada Tuhan. Terimalah dan berkatilah persembahan umat-Mu ini, agar dapat kami pergunakan untuk pekerjaan dan pelayanan kerajaan Tuhan di dunia ini. Bukalah hati kami untuk mengenal betapa banyak berkat dan karunia yang kami peroleh dari Tuhan, supaya kami senantiasa bersyukur kepada-Mu di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rahmat dok mahita ditangiang napina dahon itu hatta. Alea manamina di bandua gijang, saya pinarbadia magoarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malumuni roham di bandua tongon sangon di bandua gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panai sanami, di dosa ni dongon namar dosa tuhami, una kami tugio tu pamujunan, palua mahami sian pangago, ay horona puna harajaon, do tagogoon, rodi asangapon saleling nililingna. Amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus, kolongi rohani di bata ama, parsauran itu di perbadia madongani, mamasu masuang salutna ulat ni rodi saliling ililingna. Amin. Amen. Amen. Orasma dihita salutna.